Ekka dole sode hone hi hoba iyenore, mui do hi hobo nango no pangor. Tumi nang pele hamakkai guri hoyo. Ranjoni do dekkong, te diyen ranjoni hijede seyo dekkong. Aa belot gul guri sak banede ba sak bodedeyo dekkong. Te mattor eye do iyen do belo sakkoyo, aro se toledi iyen hi? Ole agediyo hono jone dekko parapang, mattor mo jinghanidei first delungi iyen. Pittimit hon hon dokke amok obar jinis agede sebar ekkere. Belo sodok jokke panit pore sokke se reflection-e edokke oide ai. Te mattor iyen hedokke gurinei double oye mui do siyen buji no parongor. Ek hittedi jor dede jokke ar ek hittedittun belo sodok judi poregoi sokke diyen ranjoni hije thik age dega jai. Te belo do sokkor oide siyeno dega jai. Te mattor edokke guri belo sokkorbo loge aro siyen heye aro hi babotte gurinei aro ekkan double ranjoni dokke guri. Senotte manje hajar lakh dol dol jinis banadok, pittimit je dol jinisseni age seni okto okto manje asonok guri dede manjore. Jemen aurora degonde manuchchune, ui uttor golardo sindi manuchchune, siyeno ekkan hottoman asonokke jinis noinei.